Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinong magiging tagapag bareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ng mga darakulang bareta sa lado lokal, inaugurasyon sa Bicol International Airport, todo ng pinaghahandaan. Team Rosal posibleng magsumitir kan COC sa Biyernes. Sa lado nasyonal, mga bulong na ipinabakal sa online konsideradong peke. Source code sa automated election system pag-aadala na. Bareta sa ibang nasyon, walong katawagan kan maligis ning kotse sa India. Sa lado nin sports, Kobe Paras nagpapahiling nin abilidad sa Japan B-League. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Todo-todo ngunyan ang preparasyon para sa inaugurasyon kan Bicol International Airport sa Barangay Alobo, Daragalbay sa agang hapon, kung saan mismong si Presidente Rodrigo Duterte ang maingenot sa aktibidad. Ang mga tauhan kan Albay 2nd District Engineering Office yung nagasikaso kan physical arrangement, pati na ang mga dekorasyon sa entrada asin sa laog kan terminal building, mantang nagkaigwaman ng landscaping tanganing magayon paghilingon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Maigpit na ipinapasunod kan COMELEC Provincial Election Office ang minimum health protocol sa mga masumitir ng Certificate of Candidacy para sa 2022 elections. Sa nakaaging mga aldaw talagang daininda pinagtutugotan na maglaog sa opisina ang mga taga-suporta kan mga aspirante, kundi 2 o 3 na ang pwedeng makalaog sa kwarto. Meron kayo ni sinabi ni COMELEC Albay Provincial Election Supervisor Abogada Maria Aurea Bunao na kinakaipuanindang higpitan ang implementasyon kan health protocols bilang parte kan paglikay sa ulakit kan COVID-19, lalo na ngunya na panahon ng pagsumitir ng Certificate of Candidacy. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Nagkakaigwa naman ng preparasyon ang kampo ni dating Alkalde Geraldine Rosal asin Team Legaspi para sa pagsumitir kan sa indang Certificate of Candidacy sa City COMELEC Office. Sa impormasyon, nagluwas na ang Team Legaspi posibleng magsumitir kan sa indang COC sa Oktubre 8 kung sa ini pinagalaoman na panginginotan ni Alkalde Noel Rosal. Ang Team Legaspi kompleto naman kan sa indang linyada kung sa inkumpuesto ni Ninda Vice Alkalde Bobby Cristobal asin ang mga incumbent City Councilors Diego Bido, G. Mandez, Albarizo, mantang igwaman sindanin baguhan na aspirantes. Ang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init.
Paragos na ang preparasyon kan Albay Veterinary Office para sa pagpuon kan restocking as in repopulation kan mga urig sa probinsya. Segun kay Albay Veterinary Officer Dr. Pancho Melia, ay kipag-koordinar na sinda sa kanya-kanyang City and Municipal Agriculture's Office as in sa Department of Agriculture Bicol kung ano as in paano ang magiging pasistema sa pagpapadakol sa giraray kan mga urig. Ang nakalista si Mana nagdistribute na sinda nin mga sentinel pig sa mga lugar na naapektaran kan African swine fever. Ipinaliwanag ni Melia na makalihis ang 40 aldaw kukuhanan ng sample na sabing mga urig karing madeterminaran kung pwede nang mag-ataman giraray nin mga urig and hog raisers. Marso 26, 2021 kan ultimong nakapag-rehistro nin nagpositibo sa ASF sa probinsya. As in nagalaom si Melia na padagos nang makakabalik ang negosyo kan pag-uurig sa probinsya kan Albay. Anba, ini hatod sa Indokan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Suspendido ang pagbabakuna sa ginubatan ng Albay dahil sa temporaryong nakagranular lockdown ang Rural Health Unit matapos sa magpositibo ang duwa sa sendang personahe sa sinduwa pang probable cases kan COVID-19. Sigun sa Memorandum Number 9 Series of 2021 ni Alcalde Gemma Onghoko, kay po ni pairarom sa kwarantina ang gabos na mga personahes talagang masiguro na wala naman nin maulakitan asin mabalik sa regular na operasyon sa oras na matapos na ang sendang quarantine period asin magnegatibo na sa nasabing helang. Sa ngunyan magpapadagos sa mahiwasang contact tracing sa mga posibleng nagkaiguan na exposure sa mga bakunador sa munisipyo. Daring may peraro manini sa health assessment as in quarantine. Nangapodan ngunyan si Onghoko asin ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga ginubatenyos na magsunod sa minimum health protocol asin in kaso makamati ng simptomas, tulos na mag-isolate asin informaran an sa indang birth na nga ding matawanan asistensya medikal. Anba, ini hatod sa Indokan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Epektibo sa maabot na Sabado, Oktubre 9, 2021, lifted na ang weekend lockdown sa bilog na Sorsogon City. Ina nakapalaman sa ipinaluwas na Executive Order No. 37 Series of 2021 ni Alcalde Maria Esther E. Hamor. Alagad mantinidong ipapautob ang modified liquor ban as in curfew hours po na alas 9 ng pag-isa kod alas 4 nin maaga. Segun kay Amor ang nakalis na 2 semana pag-implementar kan weekend lockdown naging epektibo ang pagkondukta ng contact tracing. Alagad kay Puan may konsiderar ang sektor kang negosyo asin ipapa kung kaya dapat na sa giraray buksan ang syudad pag Sabado asin Domingo. Sinabi ka ng alkalde na maigot pang giraray na pinagbabawalan mass gatherings asin 30% man ang pinagtutugotan ng mga religious services. Ang mga madadakop na nagbayular sa siring na direktiba ang makahampang sa magkakanigong penalidad. Ang Bareta ini hatod sa Indokan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Nasa 10 gramos kang pinagtutubudan na shabu ang nasa kote kan mga operatiba kan Naga City Police sa pagkipagtabangan sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office No. 5 sa kinasang operasyon kontra sa duwang tulak ng droga sa syudad. Segun sa report na ipinaluwas kan Regional Office No. 5 sa Campo General Simeon Ola, alas 6 din banggi kan mangyari ang matrayumpong transaksyon sa Zone 5 Acacia Street, Abella kan sospek asin poser buyer kan PNP asin sospek kan droga na may kantidad 68,000 pesos. Ang nadagop na persona namin binanasinda Isagani gayon dato i Primavera, 34 anyos, sobrang agom sarong fish vendor residente kan Peña Francia Avenue. Asin si Rene Di Mayuga i Bombales, 24 anyos, may agom asin watch repairman. Ang 2 persona pares na kaiban sa Naga City Drug Watchlist Database. Sinda gayon dato asin Di Mayugan nasa kustodiya na kan Police Station 1 Naga CPO para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Sinda na kampang sa kasong pagbayular sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy
Nourishing, releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0586 series of 2020. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang na agapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang daming ganap. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Padagos kita sa mga baretang unyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Pinunanakan Commission on Elections ang review period para adalan kan stakeholders on source code kan Automated Election System o AES na gagamiton para sa eleksyon sa Mayo 2022. Sigun kay COMELEC Chairman Sheriff Abbas, pigibo ang local source code review para masiguro asin mahiling kung gurano kaligtas ang Automated Election System na pinagmamandato man sa iraram kan Republic Act No. 9363. Ay nagpanya ng source code na pinapaadalan sa mga stakeholders para maiwasan ang nangyaring 7-hour glitch kan eleksyon 2019 kung saan nagkaigwanin pagbara sa sistema kan voters counting machines. Mientras na may 15 grupo ang nag-abiso sa COMELEC na mapartisipar sa local source code review, kay bandig din nagkape ng local parties, civil society organizations asin election watch groups na PPR-CRV asin NAMFREL. Nagpatanid si Food and Drug Administration Director General Eric Domingo sa mga nagbabakal nin mga bulong online bilang panlaban sa coronavirus disease sa sinibapang helang. Sigun kay Domingo, kadaklan sa mga pigpapabakal na bulong sa online mga peke asin bako ng mga rehistrado sa indang ahensya. Apera padigdian nagkapiraman sa mga pigpapabakal na bulong online dahil nakapasar sa requirement kan FDA. Sa giraray man na nakihurong si Domingo sa publiko na delikado ang mga bulong na pinag-inom nin sarong individual kung bako ni autorisado kan sa indang ahensya. Pigrekomendar ni Cabinet Secretary Carlos Nograles kay Presidente Rodrigo Duterte ang paggamit ng virgin coconut oil bilang alternatibong bulong sa COVID-19. Sigun kay Cabinet Secretary Nograles na nagkukondukta ng lakdangan PCR, FNRI as in DOST maging na iba pang mga ahensya para sa clinical studies kan VCO. Initanganing aramon kung epektibo iring treatment sa mga suspected as in probable cases kan COVID-19. Mientras tanto, padagos sa naglalansaran Philippine Coconut Authority o PCA nin maniba-ibang proyekto as in programa para matabangan na mapalangkawan income kan mga coconut farmers sa nasyon. Sa ngunyan na nagkokoordinar na ang PCA sa mga coconut farmers para masuportahan man ang pangangaipo kang nasyon. Bareta sa ibang nasyon. Nagadan ang 8 katawo matapos na maligis di sarong kotse sa Uttar Pradesh, India. Nangyari ang insidente sa Lakhimpur District kung saan linigis kan convoy ng mga lunadan ni Junior Home Affairs Minister Ajay Mishra Teni ang mga paraomang nagkukondukta ng hero protesta. Noong September 24 nagkondukta na ng protesta ang mga paraoma sin pinagkokontra ninda ang mga bagong leyes na babakalon sa baratong kantidad sana ang sa indang mga pananom. Bareta sa lado ng sports. Ibang-iba ang kawat na ipinapahiling ni Kobe para sa Japan B-League kumpara sa kawat kay ni sa Gilas Pilipinas na nagsabak sa mga international competition. Sa B-League siring sa halimaw sa court ang 6'6" na si Paras kung saan pinanginotan kay niya sa iyang team na Niagata Aliberix BB. Ang siring na bagay nangyari matapos na dakula nin marhaya na itabang ni Paras tanganing ganahon nindaan kawat kontra sa Kyoto Hanariz sa score na 76-75.
Farmbot, ang bagong katuwang ngunyan kan mga paraoma na engage sa modern farming. Ang self-sustaining robot arm na ini may kapasidad na magtanom ng pisog, baribihon nini, asin gaboton ang awot na dainin anuman na hassle. Namomonitor ang pagtalubo kan pananom sa paagi kan kamera na nakabit digdiman tang natatawanan ng pananom nin specific na pagataman na kaipuan kay ni. Ang Farmbot kontrolado nin APP na magtataon ng oportunidad sa user na magdesisyon kung anong tinanom ang gusto niyang patubuon. Ang kantidad kan Farmbot sigon sa mga eksperto, minamuntar sa $1,400. Istoryang naiiba. Tinikita ng sarong driver sa Texas matapos na madiskubre na kalabira o kalansay ang kataning niyang pasahero. Nag-agyan driver sa carpool lane sa Harris County, Texas ay kung saan pwede sanang mag-agyan mga lunadan na may saro o sobra pang pasahero apwera sa driver. Bistado ang modus kan driver kan maispatan kan mga pulis na makadudaan sa iyang pasahero na nakangangasin nakasulog pa ning kalo. Binalo pang magpalusot kan driver na nagsasabing dain niya na reparo na nasa carpool lane siya. Mahilig man siya sa Halloween kaya siya may kaibahan na klabira sa iyang auto. Alagad tinikita ng driver asin sinermonan kan mga nagdakop na pulis bago siya binuhian. Flashback. Oktubre 6 kan taon 1896 kan darahon gikan sa Montjuic Castle o Castle de Montjuic sa Barcelona, Spain si Dr. Jose Rizal pabalik sa Pilipinas kung saan siya nakampang ning kaso asinan sa iyang execution Disyembre kan parehong taon. Nangyari ni matapos si Rizal arestaron mantang pasiring sa Cuba kung saan siya nagboboluntaryo para sa sarong medical mission. Ang Montjuic Castle sarong fortress sa ibabaw kan bulod sa Montjuic, Barcelona, nagserbing military prison sa mga nakaaging taon. Sa Barcelona, ang Kastilyo partikular na naigiramdoman bilang lugar kung saan ang mga importanteng dissident free thinkers, pigdetinir, asin ginadan. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, Senior News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang si Indong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Debaghali na pagpuknat masunod na ang programang Comelec. Kayo ba si partner Luis Bursi Barcena? Pagkatapos na nagkape ng mga pagirumdom. Sa Indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga. Ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas